Vwala, chers amis, mo salie zot dan le nom de Jésus-Christ. E kontan vreman pou kapav ansam avek zot, ebien, vreman, dan sa live la. E tou bann personn ki la ansam avek mwa pou la premie fwa, ki deza pe atann, ebien, mo swet twa vreman enn bon apeti. Parski la parole de Dieu, c'est un repas, c'est la nourriture seulement pou nou lam. Alor, Levangil toultan vreman, li finn prese, e toultan li finn fer dibien pou lezin lezot. E se pou sela vreman, e nou kontan pou kapav dir twa, met twa alez dan la parole de Dieu. Donk, mo salie osi depi tou bann personn, depi ki nou koumans sa live la, e zot finn la prezan, e mersi osi pou zot lankourazman e pou vreman kontigne. E mo le fer enn lanons. Yer, nou finn vreman beni konsernan lansegnman de disip. Kouma, ebien, fer de disip, ebien, poukwa nou bizin fer de disip, ki ete enn disip. Yer, nou ti get konsernan se kwa le fer de disip. Zezi dir ki nou bizin fer de disip. Alor, se li ki ena tou pouvwar dan lesiel e sir later, e se li ki pou avek nou toulezour ziska lafin dimond, se li ki finn dir nou, ale par tou lemond, fer de nasion de disip. Alor, vreman, ena enn sel kestion ki nou poze, si vreman bann personn pa pe fer de disip, la kestion se poz, ki nou pe fer? Alor, vreman, labsans de disip, dan la ki ou al trouv sa kantite problem ki ou trouve, ki ou vreman temwin de, vreman dan tou sa bann kiksoz la, seki devan zot la. Donk, se enn fot de disip, de mank de disip, de fer de disip. Alor, vreman, an fezan de disip, parski, kouma zot kone, se disipline. Ok? Ebien, Legliz de Jésus-Christ bizin disiplinn, bizin disipline. Oh, donk, vreman, nou kapav finn resevwar le sali, parey kouma nou finn antann levanzelizasion yer, live 2 zer, e ki ti dir, Zezi dir, "Ale par tou lemond e prese la bonn nouvel a tout la kreasion." Ebien, vreman, voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru. En mon nom, ils chasseront les démons. En mon nom, ils parleront de nouvelles langues. Ils saisiront des serpents. S'ils boivent quelque breuvage mortel, il ne leur fera point de mal. Eh bien, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. Vwala seki nou finn antann yer. Epi li pou dir ki Zezi Kri, ebien, li fini dir sela, e bann disip finn ale, finn travay, Lesegner finn travay avek zot e finn konfirm so parol par bann mirak ki li finn akonpli atraver de zot e ki finn manifeste. Ebien, vreman, azordi osi nou pou ekout Levangil, me mo donn twa randevou a 8h15 se swar. E mo finn gagn boukou demann, se pou sela ki mo dir, be, apre mo pou pa, kouma sa apel? Prepar lor ki ete enn disip, me piske vreman la demann li ti telman boukou vreman le matin, e ki mo'nn bizin dakor pou kapav met li 8 er. Donk, azordi, 8 er le swar, 8h15, pardon, 8h15, e nou tou, nou la pou resevwar lansegnman de disip. E, chers amis, demin osi, nou pou fer li. Ebien, nou pou gete si pa nou kapav terminn li demin, ou sinon, nou pou bizin pran samdi osi. Vreman, kouma nou kone, lansegnman de disip, li pa termine, me kouma mo finn dir zot, sak personn, bann paster, bann personn ki nou kone, zot bizin pa selman pres Levangil, pa selman ansegne, me bizin montre kouma fer de disip. Sa proses ki Zezi, li finn avek so bann dimoun, so bann disip, bann personn ki li finn swazir, li bizin vreman, bann la bizin ansam, ok? Kouma Zezi ti ansam avek bann disip, vreman. Kouma mo dir zot yer, ebien, enn berze, li pou gagn vreman loder de bann brebi. Right? Sa se le bon berze. Right? E li inportan, chers amis, ki zot kapav vreman konpran sa bann kiksoz la. E parski Zezi ti dir, "Eski to kontan mwa, Pier? Pes mes agneaux, hein, pran swin mo bann agno, e de fwa ankor li dir, pran swin de mo bann brebi. Bann brebi osi bizin swin, e agno osi bizin pran swin. Ki vedir, bann nouvo bizin pran swin, e bann ansien osi vreman bizin pran swin. Donk, koman fer sa? An fezan de disip, ebien, bann personn zot gagn swin. Vwala, e li bon, alor mo fer tousala pou kapav dir zot pou kapav et lor sa bon plato la, 8h15, e donk, nou kapav vreman, mo pa pe ses pe gagn bann mesaz pou dir vreman nou avek ou, ebien, nou pou la, be, mwa osi mo pe panse, mo dir koumsa, be, apre enn semenn, la bann la pou fini bliye seki vreman yer inn fer la. Mo dir, ok, les mo fer enn doub vreman zefor, e pou nou kapav pas enn bon moman. Donk, mo invit zot seswar a 8h15, azordi, e osi demin nou pou ena nou live a 2h, ok, e dan lapremidi, 2h, e osi nou live demin osi, li pou vreman 8h15. Petet li pou al ziska samdi osi, parey. Donk, nou gard sela. Ebien, ser zami, kouma mo dir zot, e levanzil, li bizin prese. Apartir ki nou pres levanzil, ki vreman bann personn, hein, zot kapav fer de disip, kelkeswa li enn a enn, kelkeswa li dan enn batiman, kelkeswa li dan lafoul, kelkeswa enn gran event ki nou finn vreman fer, nou pa kont bann event, bizin, me nou fer sa pou kapav vreman et beni par lezot. Hein, nou beni par lezot, setadir ki boukou zot fer bann gran evanzelizasion la e nou selebre. Kan ena sa bann gran event la, nou kapav apel li, se lafet de levanzil, parski levanzil ki pou prese. E nou et beni par lezot ki pe organiz sela, e mo kontan kan ena bann evanzelizasion. Mo ankouraz vreman bann platform evanzelis pou kapav vreman fer le travay. Telman bon pou ekout laparol de Die, levanzil. E set apremidi, nou lor sa mem plato la, an live, pou kapav invit twa set apremidi, pou kapav ouver to Labib la, si to ena li devan twa. Hein, li bon ki nou ena nou Labib, Labib se laparol de Die. Dan Jean, le chapitre 5 et le verset 1er. Zordi, nou pou koz lor lapisinn de Bethesda. Alor, fini koumans trouv enn pisinn devan zot, vreman, me selman sa pisinn la, la, ti ena, hein, bann la ti rantre andan, ti ena enn pisinn, ti ena sink portik, e donk la kot ti ena boukou bann malad ki ti la, tout sort de malad. Les mo fer lalektir pou bann lezot kapav konekte ankor, mo trouv boukou pe rantre. Donk, e mo akeyir osi, hein, tou bann personn ki la, premie fwa pe ekout, inn vinn an live la, lor sa live la. Donk, ki Bondie li beni zot, zot fami vreman, e li beni. E osi atraver laparol de Die pou amenn enn gran lalimier vreman dan zot lavi. Donk, mo pou fer lalektir, Jean, le chapitre 5 et le verset 1er, chers amis. Après cela, il y eut une fête des Juifs et Jésus monta à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda, qui a cinq portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui y descendait le premier après que l'eau avait été agitée était guéri, quelle que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit : « Veux-tu être guéri ? » Le malade lui répondit : « Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, dit-il, Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Le verset 10, c'était un jour de sabbat. Les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri : C'est le sabbat. Il ne t'est pas permis d'emporter ton lit. Il leur dit : Celui qui m'a guéri m'a dit : Prends ton lit et marche. Ils lui demandèrent : Qui est l'homme qui t'a dit : Prends ton lit et marche ? Mais celui qui avait été guéri ne savait pas qui c'était, car Jésus avait disparu de la foule qui était en ce lieu. Depuis, Jésus le trouva dans le temple et lui dit : Voici, tu as été guéri, ne pèche point, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. C'est pourquoi les Juifs poursuivaient Jésus, parce qu'il faisait ces choses. Parce qu'il faisait ces choses le jour du sabbat. Parce qu'il faisait ces choses. Koumadir se soz la, koumadir move kitsoz ki Zezi pe fer. Alors donc, chers amis, ce passage, mo krwar nou pou pas enn bon moman dans la parole de Dieu. E touletan, bann personn, zot pe react e zot pe dir vreman, nou beni par sa moman la. Me wi, zot pe beni, pa par mo parol, zot pe beni par Levanzil. Zot pe beni vreman e par la parole de Dieu. Zot pe beni e parski en prêchant l'évangile, la puissance de Dieu, li vinn ziska twa. La, li dan to leker, li dan to lavi, li dan to lakaz, vreman. E to swete vreman li reste, c'est à toi de garder la parole de Dieu. Chers amis, nou trouve la, ti ena enn fet de Zwif e Zezi li ti mont a Zerizalem. Pou seki fek rantre, li dan Jean le chapitre 5. E donk, Labib dir nou koumsa, oh, a Zerizalem, près de la porte de brebis, ti ena la enn pisinn qui s'appelle en hébreu Bethesda. Li ti ena sink portik, e la, anba sa portik la, right, se bann laport ki ti la, e ti ena vreman ki bann malad an gran nonb. Savedir boukou bann malad. Parmi sa bann malad la, Labib dir nou koumsa ki ti ena bann aveg, bann bwate, bann paralitik. Ki zot ti fer la? Zot ti pe atann vreman enn mouvman. Zot ti pe atann le mouvement de l'eau. Chers amis, mouvman. Tou sa bann maladi la, bann personn ki, sa bann malad la, pardon, sa bann personn ki malad, ki ena enn maladi la, zot pe atann enn mouvman. Sertennman, zot pe atann le mouvement de miracle, le mouvement e de sa kiksoz ki ti pe pase la. Alor, ki ti pase laba, chers amis, li tre interesan. Ti ena enn fenomenn. Ou dir mwa, misie, ki fenomenn ankor? Deza, nou pe pas par bann fenomenn isi. Isi la, ti enn zoli fenomenn. Alor, ki fenomenn ti pase? Labib dir nou koumsa ki de tanzantan, ti ena enn anz ti pe desann de tanzantan e ti pe azit dilo dan lapisinn. Sa anz la, de tanzantan, ki vedir dan enn zour, plizier fwa li vini, li vinn azit sa dilo la. E pandan ki dilo li pe azite, dan nou koze kreol, li pe bouz sa dilo la, koumsa, Right? Trouve kouma zanfan ki fer avek delo, kan trouv delo koumsa. Me isi, ti ena enn anz ki ti desann, ti pe vreman azit delo. Chers amis, pandan ke lo li pe azite, e selwi ki pe zet li an premie dan sa pisinn la, li et geri. Li paret vreman enn inpe pa fasil, hein, pou al manz sa boul la, sa vremem ti pase sa, dan sa lepok la, vreman. Ebien, mo pou redir zot ankor, Labib se laparol de Die, Labib se le liv de Die, ekri par lom, me par linspirasion di Sintespri. E Labib dir se pouse par le Sintespri ke lezom ont parle de la par de Die. Labib se le liv ki mo respekte vreman, parski tou seki vreman ekri ladan, li laverite. E laparol de Die, se Levanzil. Levanzil, se enn bonn nouvel, kouma nou finn antann yer, pou ke le sali de kikonk krwa. E nou pou trouve osi ke, ebien, chers amis, e labonn nouvel, se ke Zezi sov, li sov nou, Zezi, li geri nou, Zezi, li batiz di Sintespri, e Zezi revien biento. Set apremidi, nou devan enn fenomenn ki'nn arive plis de 2000 an de sela, kan Zezi vreman li ti lor later. Boukou de malad ti ena otour de sa pisinn la. E Labib dir nou koumsa ke premie dimoun ki zet li dan sa delo la, dan sa pisinn la, pandan ke lo li pe azite koumsa, ebien, sa personn la, li et geri, kelkeswa so maladi, ninport ki maladi li kapav ena, ninport konbien letan vreman li kapav pe malad, li kapav malad, me kouma li zet li, le premie, li geri. Alor, zot tou ti pe atann sa mouvman la. E frer, chers amis, les mwa dir twa kelke soz, malgre sa mouvman la ti ena, me boukou dimoun vreman ti res la, enn sel ki'nn kapav, petet letan sa delo la pe azite, wi, enn sel finn zet premie. Abe kapav santenn dimoun finn zete, me bann la finn zet apre. Pourtan, zot ti pe atann le mouvman de lo, chers amis. Ebien, vreman, eski to pe atann kelke soz, twa? Tou sa bann malad la, zot ti pe atann kelke soz. Mo pa kone ki mouvman to pe atann, chers amis. Bann la ti pe atann le mouvman de lo. Zot pe atann ki sa delo pe azite, enn mouvman de lo. Petet to pe anvi, to dezir enn move de Die dan to lavi personelman. Enn mouvman di Sintespri dan to lavi. Enn mouvman de la pwisans de Die dan to lavi, chers amis. E set apremidi, mo le dir twa, si to pe atann, to pou resevwar. Nou pou trouv vreman ladiferans ki pou ena kan Zezi, li, li rantre. Parski kan Zezi li rantre, kan Zezi li aport so mouvman, ninport ki dimoun li benefisie. To kapav lontan, to kapav vreman, ebien, vreman, dan enn sitiasion kot boukou dir, to ka la pa fasil. Me avek Zezi, tout est possible. Tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Donk, nou trouve, la, ti ena enn om ki ti la malad depi 38 an. 38 bann ane li la. Kan mo pe tann sa, kan mo pe pronons sa, mo pe realiz se enn sitiasion extra. 38 an. Pa 38 zour sa. Ena dimoun 38 er, fini, malad, apre fini. 38 lane de maladi e 38 lane, vreman, li la. Mo pa kone si pa konbien letan li la, me 38 an li malad, Labib dir nou. Me boukou letan li pe gete, li pe gete, li pe gete. 38 an, Labib dir nou koumsa, hein, depi, Zezi kone depi lontan. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Là se trouvait un homme malade. La finn trouve enn om ki ti malad depi 38 an. Alelouya. Mo pa kone konbien tan to malad, konbien tan to dan sa sitiasion la, twa ki pe ekout vreman Levanzil. Petet to'nn gagn enn invitasion, se pou sela mo demann bann personn, tou sa bann personn ki pe la, boukou de personn ki devan mwa, anfin, pe get mwa, pe get sa emision la, sa live la, ki an live, share li, share li le maximum posib. Poukwa mo dir sa? Se pa pou gagn enn kantite dimoun. Pou mwa, mem enn personn, Labib dir nou koumsa, ena lazwa dan lesiel ki enn sel peser ki repanti, ena lazwa dan lesiel. Me li bon kan Pier, vreman, li ti, enn sel predikasion, ti ena 3000 personn ki ti sove. E la, li bon kan vreman enn sel sa live la, le maximum personn kapav antann Levanzil. Alor, share to vwazin, vwazinn, kamarad, share li le maximum posib, to fami, e donk, se to bann konesans, pou zot kapav ekout vreman Levanzil de Zezi Kris. Li bon ki zot vreman kone, nou aport set veritab Levanzil de Zezi Kris. Li la devan twa, akoz sa mo lir li A ziska Z ladan, e nou swiv li ladan mem. Ok? Nou swiv li vreman, ebien, dan sa Labib la. Pardon? Nou swiv li direk dan sa Labib la. Ok? Ebien, chers amis, met to Labib, to pou trouve, to osi to kapav swiv. Alelouya. E donk, vreman, la se trouve enn om malad depi 38 an. Mo pa kone konbien bann ane to pe soufer, to pe gete. E seki stresan pou set om, toulezour, li pe trouv dimoun geri. Toulezour, li pe trouv dimoun pe sorti libere, tou sort kalite maladi, bann aveg, tou, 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 tou. E seki pli stresan, tou sa bann ane li malad la, li pa ankor geri. Petet ki li'nn dir enn dimoun ed li, so bann fami pou ed li, li pe bizin ed, me letan le mouvman de lo inn fer devan li, letan pou pran li, pou al zet li, enn lot fini. E zot pou remarke, ena enn kiksoz ki nou kapav ansam panse. Kapav ena dimoun, yer inn vini, li paret pli bien ki tou sa bann lezot dimoun la. Yer li vini, zordi li geri. Eski vreman li pa stresan pou set om ki malad depi 38 an? Me dapre mo lobzervasion, dan sa pasaz la, zame set om ti pou et geri. A wi, zame li ti pou et geri si li ti kont lor sa pisinn la. Si li ti kont lor le mouvman de lo. Parski kan enn personn pe ale, li pe rakonte dan sa pisinn la ena mirak, ena enn anz ki vinn la. Alor, de zour an zour, lafoul li grandi. Akoz sa ki inportan, ki ena bann mirak ki pase dan bann reyon. Parski Zezi se le fezer de mirak, ou invit li, par so Sintespri li vini e li oper bann mirak. Nou bizin vreman et temwin de bann mirak dan tou bann reyon ki pase. Ou gagn bann temwagnaz, ou trouv lot pe dir, "Be ti ena sa, mo'nn sorti parey kouma gramatin, mo'nn antann, e mo'nn gagn bann mesaz ki'nn pase." Chers amis, Jésus-Christ est toujours le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Il est toujours le même, hier, aujourd'hui et éternellement. Jésus-Christ est toujours le même. Bann mirak ki li fer otrefwa, avan, li ankor kapav fer li zordi. Poukwa? Parski li pa sanze, frères et sœurs. Jésus n'a pas changé. E li pa pou sanz zame. Kan li pa sanze, nou antann sela, so pwisans li pa sanze. Kouma nou sante, so pwisans li pa sanze, to lonksion li pa sanze, to Sintespri li pa sanze. Zezi Kris, li touzour lemem. Alelouya. Ebien, vreman, set om, li strese. Boukou de zour an zour, bann dimoun pe azoute, parski vreman, meton, 10 dimoun inn vini. Zis kan ena mouvman delo ki enn pou geri. Meton, si finn ena trwa mouvman, parski li dir detanzantan. Meton senk, 10 vini, senk geri, ale, Ebien, sink ogmante par zour. Enn sipozision, mo le dir zot. Me ou panse set om ti pou geri koumsa? Li paralize. Chers amis, petet ou kapav dir, "Be ou pe koz sa, mo pa paralize, mo lame, mo labous, kapav manze bien, mo lipie, mo kapav deplase bien." Petet to pa paralize fizikman. Petet to ena enn paralizi spiritiel. Ou petet vreman, ena boukou kiksoz kot, dan to lavi, kot to stagnan. Pena le mouvman, pena, pa kapav fer bann deplasman, li pa bouze. Petet to sitiasion, li anplas. To stagnan. Se enn sort de paralizi. Pena progre dan to lavi, chers amis. To ena set paralizi. Boukou dimoun dir, "Anplas do, pa pe bouze, pa pe fer progre." Be, se enn paralizi. To'nn bloke, to stagnan, to res anplas, to rekile plito, to deryer midi toultan. Mais avec Jésus, avec Dieu, nous ferons des exploits. Oh, avec Dieu, nou pou fer bann mirak, nou pou fer bann explwa, chers amis. Ebien, nou trouve ankor la, le stres li ogmante dan so lavi. Li ogmante dan so lavi. Me, ena enn kiksoz ki mo'nn obzerve. Li pa finn sese pou atann. Ah wi. Tousala pe pase toulezour, de tanzantan, me li pe ankor atann. Morisien dir, pasians geri lagal. Abe wi, nou pou trouve la. Pasians geri lagal mem. Nou bizin lapasians. E mo le rapel twa, Morisien. Right? La patience, c'est un fruit de l'esprit. Kan nou ena li, li zoli pou gete, parski li zoli pou trouv sa leksi la, sa mang la dan sa pie la. Kan ena fri toultan. E donk, vreman, get so fri, get so pasians kot pou amenn li. Parey kouma mo finn obzerve ki set om zame pou geri. Parski li pou toultan par deryer, zame li pou premie. Si tou dimoun ti geri, li ti pou la, li ti pou geri, kanmem li dernie, me li geri. Me isi pe koz, le premie, seki zet li. Mo finn pa kone kifer mo pe zis res lor la enn tipe, petet pou kapav fer twa imazine dan ki sitiasion to ete, konbien letan to pe atann, konbien letan to pe rod enn solision, konbien letan to pe anvi fer progre, me to ansam mem, to anplas mem, pardon. Chers amis, avec Jésus, avec Dieu, nous ferons des exploits. Chers amis, avec Bondie, avec Dieu, tout est possible. Hein, ena enn verse ki dir, à Dieu, tout est possible. Aux hommes, cela, li inposib. Aux hommes, cela, li ti promet twa yer, zordi li dir, non. Non, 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 non. Mais avec Dieu, tout est possible. Et c'est pour cela vraiment, nous trouvons dans ce passage, chers amis, que Jésus, li rantre, Jésus l'ayant vu couché. Mouvman laba, li pe ankor pe dormi. Pena personn pou zet li. Frères et sœurs, chers amis, et sachant qu'il était malade depuis longtemps, et sachant, li kone, li ti kone ki li malad depi lontan. Ebien, Zezi ti fini kone ki li malad depi lontan. Zezi, aster la pe vinn la. Si Zezi ti kone avan, petet ou dir, "Be paster, kouma ou konn sa?" Si li ti kone depi avan, depi lontan, si vreman avan li ti deza vinn la, be ti pou fini geri li avan mem. Se zordi ki li vinn la, chers amis. Zezi, li konn tou kiksoz. Li dir vreman, li kone ki li ti malad depi lontan. Si Zezi, premie fwa li pe rant la, li kone vreman ki set om, chers amis, ebien, li malad depi lontan. Ki Lesegner Zezi pa kone dan sa lemond la? Li kone ki pe fer ravaz dan sa lemond la. E li konn to lavi, seki to pe pase. Li konn to laper, ser zami. Li konn to linkietid. Li konn to soufrans. Li konn vreman to maladi. Li konn to det. Li konn to laper. Zezi, li konn to fami. Li konn to fwaye. Li konn tou kiksoz. Petet to dir, "Be les laparol inpe la, mo pe pran kont inpe bann lezot kiksoz." Mo aret twa anplas, ser zami, pou dir twa ke Zezi, li konn tou kiksoz. Li pe kone ki pa fasil pou twa. Petet to'nn tro trouv li, kouma dir, tarde. Zezi zame li tarde. E li pa pran avan osi. Zezi, li dan so ler. Zezi, li kapav fer twa fer lavans, me selman li dan so ler, li. Li konn to sitiasion. Li konn to lavi. Non, non, me la, mo kone mo pou bizin. Atann enn ti moman. Zezi, li kone, e kan li konn kiksoz, li le fer kiksoz pou twa. Zezi oule transform to lavi. Zezi oule sanz to sitiasion. Pandan sa live la, e avan mem sa live la fini, to pou resanti sa lape la. Ki ou pe dir, misie? Mo pe dir twa bann temwagnaz ki mo'nn gagne yer. Paster, hein? Ebien, paster, kan mo finn, ebien, mo pe ekout laparol, mo santi enn prezans Bondie, mo santi vreman kiksoz, vreman mo santi lazwa. E mo pe gagn vreman lasirans ki sa fason ki sa pe ale dan sa parol la, mo krwar ki mo pou gagn mo gerizon, mo delivrans. Vwala seki pe pase. Pandan ki laparol pe prese vreman, pran enn zour kot la, mo pou pran permision avek sa personn la, mo pou montre twa seki pe pase pandan laparol ki pe prese. E zis apre bann live, kouma vreman bann delivrans ti fer atraver live. Kouma bann dimoun pa kapav vreman, ebien, bann lespri pa kapav reziste kan laparol de Die, kan levanzil li prese, parski se enn pwisans dan levanzil, ser zami. Ebien, vreman, set apremidi, li kapav to zour, to moman, enn mirak ki pre pou twa, ser zami. Set apremidi, resevwar. Parski levanzil, toultan, li pou enn plis dan nou lavi, ser zami. Twa ki la ki pe ekout levanzil, se set veritab levanzil. Levanzil, mo pa pou ses, petet pou kapav dir, me tro boukou repetision. Non, boukou pe rantre ankor. E se kouma pe, le ve de mo leker, mo lapriyer, kouma sa personn ki pe rantre la, kouma li pe gete, Bondie li sezi li anplas. Li tous li anplas e li resevwar so mirak anplas. Posib ki ou pe dir la? Be kouma ou kapav explik sa pandan ki mo pe koze, right? Ou la kot ou, bann dimoun la kot ou, zot koumans manifeste, si ena bann move lespri. E kouma vreman ou explik sa? Zis apre la, bann la call mwa vreman. Ebien vreman, pou priye. E kan pe priye pou zot, ladelivrans li pe opere. Bann demon pe manifeste. E pandan ki mo la, mo ankor la dan mo plas, sa vreman. E bann dimoun pe, kouma nou kapav explik sa? Pa par mo pwisans. Mo pa ni extraordiner. Nou tou nou kapav fer li. Twa ki kapav fer li. Ebien, ser zami, kan to servi le nom de Jésus-Christ. Parski kan to servi li, se li ki oper sela atraver vreman twa, atraver ninport ki. Akoz sa ki mo ti aport se mesaz, ebien, hein, kot lennmi vreman pa ti kontan kan nou aport sela, boukou lopozision, kot dan Lik sapit 10 e verse 38, kot li dir, vous savez comment Dieu a oint du Saint-Esprit et de force Jésus de Nazareth qui allait de lieu en lieu, faisant du bien et vraiment guérissant tout ce qui était sous l'empire du diable quand Dieu était avec lui. Kouma Die finn oint du Saint-Esprit de force Jésus de Nazareth qui allait de lieu en lieu, faisant du bien et guérir tout ce qui vraiment ti sous l'empire du diable. Ebien, Die finn oint mwa isi du Saint-Esprit. Twa ki pe ekout set parol, Die li oint twa du Saint-Esprit mintnan mem. Kot to pou ale, seki malad to poz lame, ebien, to gerizon, parey kouma yer nou finn antann, ils imposeront les mains aux malades et les malades seront guéris. E parey kouma li pe servi mwa ankor, li pe aport set parol. Ebien, ce n'est pas que moi, moi, moi. Twa osi, to resevwar lagras. Li dir, ceux qui auront cru, ils chasseront les démons. Si to krwar, demon pou sase. Atraver to lame, setadir atraver twa, atraver komann ki to done, me atraver to lame, bann malad pou geri, ser zami. E la, nou trouve vreman, sa personn la, li malad, li malad depi 38 an. Seki nou, mwa, mo kapav dir, mo pena enn sapo la, ale fer mwa dir sa sapo, hein, sa sapo. Mo tir sapo. Ebien, mo dir sapo a sa misie la. Paster, sapo, li malad? Non, li kapav malad. Me li atann, nou kone konbien personn la, vreman, pa kapav atann. Tou kiksoz nou prese, vreman. Ena boukou kiksoz ki nou atann, nou kapav atann, me kan Die koze, nou pa kapav. Ebe, kot li ete, li pa pe azir, pa kone, nou al sey bann mwayin pli fasil, done, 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 donn larzan pou korek. Chers amis, lapasians, li pou akonplir so travay dan to lavi. Set om, li finn la, vreman, e li atann depi 38 an, li la, li malad, me li atann touzour pou enn delivrans. Si li pa ti ena pasians, li pa ti pou la. Chers amis. Ebien, vreman, Labib dir nou koumsa ke Zezi finn trouv li, kone ki li ti deza malad, akoz sa ki mo dir twa, Zezi, li konn tou kiksoz. To pli profon, li kone. Ena enn ti parol ki bann la dir, ziska ki pwin ki Die li trouve. E mwa, mo dir, li kone. Parski bann la dir, Bondie, li trouv enn fourmi nwar anba enn ros nwar dan mare nwar. Bondie, li trouv, li kapav trouv enn fourmi nwar anba enn ros nwar dan mare nwar. Defwa, mo reflesi lor la. Mo dir, si dimoun vreman pe kapav, vreman, chers amis, pans bann kiksoz koumsa, ki vedir nou konn lapwisans Bondie. Bondie li gran sa, fer konfians Bondie. Me kan to tour arive pou exers lapasians. Yer mo ti dir zot, boukou dimoun dir koumsa, be mo sey enn kout, kapav sa mem dernie lagar, be defwa dernie lagar, bis la fini pase, swa to rat bis la, ouswa enn erer inn arive. Me Zezi, se enn lagar sir. Avek Zezi, nou pa seye. Avek Zezi, dan sir mem sa. E se pou sela mo le dir twa ki, ebien, li inportan ki to konpran. Lapasians finn vreman fer Zezi vinn. Zezi vinn get so pasians. Zezi kone ki vreman set om pa pou kapav geri. Parey kouma ankor mo obzerve, mo dir zame li ti pou geri la. Lezot pas avan. Me Zezi, li finn vini. E li dir set om, "Veux-tu être guéri?" Me la enn problem la. Enn problem la. Boukou la, kan get sa, ki Zezi gagne? Eski vreman li korek ki li pe dir la? Eski sa dimoun la pou dir non? Sertennman, personn nou pa tro tande. Zis sertenn sitiasion ki sertenn dimoun, li kontan, kouma dir, li dan sa sitiasion la, parski li ena kiksoz ki li gagne. Me sa li arive, chers amis. Ebien, mo le dir twa kelke soz, ke seki Zezi finn poze la, sa kestion la, to pou al realize. E mwa, mo pe dir expreseman li poz sa kestion la, pou gagn bann repons. E zordi, vreman, kan mo realiz sa kestion la, kan repons ki pe gagne, sa fer nou realize ki lezom li parey. Nou kapav dir, "E, be Zezi ki pe dir, ki kestion li pe poze?" Zezi, kan li poz kestion, dan sir mem sa. Defwa, kan mo ena bann kestion, hein, enn kout mo poze, enn kout, ebien, bann la dir, kan poz kestion la, dan sir mem sa. Kone pe gagn repons ki pou amenn enn refleksion. E la, li dir, "Eski to le et geri? Veux-tu être guéri?" Set om, li pa reponn ni par wi, ni par non. Li dir, le malad, li reponn, li dir, "Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi." Li dir, "Segner, mo pena personn pou zet mwa dan pisinn la." Kan pe koz gerizon, li pe pans pisinn. Kan li pe tann dir, "Eski to le geri la?" Lagerizon, to le et geri la? To le kiksoz pase la dan to lavi. To le le sirnatirel desann la. E li ki li pa pe realize vreman, parski li finn borne avek pisinn. Sitan li trouv dimoun geri dan sa pisinn la, seki zot premie. Pou li, dan so latet, vreman, gerizon la zis pisinn. Petet vreman pou tir twa dan enn sertenn sitiasion, pou to gagn kelke soz, to pans zis sa zafer la. Pou mo reysi gagn later, loans. Pou mo reysi gagn lakaz, loans. Pou mo reysi vreman ariv ziska la, mo bizin tel backing. De la mintnan, azordi la, apartir mintnan, aret pran sa koumsa. Parski si to pe pran sa koumsa, to pe reponn parey kouma set om. Zezi vreman, li poz enn kestion pou fer nou realize, pou sanz sa. Parski la, mo trouve set om finn borne avek pisinn dan so latet. Dan so latet, zis pisinn kapav tir li ladan. Chers amis, kan li pa vre ditou. Kwaki toulezour e par zour, sak fwa li trouv sela, to pou al realiz bann gran kiksoz. Petet to dan enn latant, to pe panse, zis sa misie la kapav fer sa pou mwa. Zis sa minis la kapav fer sa pou mwa. Zis sa om relizie la kapav fer sa pou mwa. Lezot, napa fatig zot. Met to konfians lor Zezi Kris. Ena boukou dir, zis sa dokter la kapav fer sa pou mwa. Eski to kone ki Zezi e le medsin de medsin? Dokter pe fer seki li kapav. Dokter, se enn benediksion de Die. Die donn zot lintelizans. Me bann dokter, zot ena enn limit. Me tandi ki Die pena limit. Pisinn ti ena limit. Pisinn pa ti kapav geri tou dimoun enn sel kout. Pisinn pa kapav vreman dan enn sel kout tou dimoun al so lakaz. Pisinn la zame ti pou, zame, tan pisinn pou existe, pisinn pou res ranpli ar dimoun, ar malad. Me kan mo get dan Levanzil, Labib dir nou koumsa, tou seki ti vinn vreman ti aksepte, zot tou ti geri. Ah, alor, ki nou fer konfians? Pisinn, savedir bann kiksoz, seki to finn tande, to pe atann enn backing, sa si pa gagn backing, pa pou rantre dan travay la. Tir to regar lor backing. Tir to regar vreman lor bann personn, lor lom. Met to konfians dan Lesegner Zezi Kris. Ou trouve enn sinp kestion ki pou mwa li pa sinp, parski mo dan laparol, mo kone ki mo pe dir zot. Pou mwa, se tou. Pou mwa, sa kestion la, se kle pou sa pasaz la. Chers amis, seki lezom pa kapav fer pou twa, Zezi kapav fer. Parski Labib dir, tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Yer nou finn gete, hein, Zezi pou dir a, koman sa apel? A Mart, eski mo pa'nn dir twa ke si to krwar, to pou trouv laglwar de Die? Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Anba laglwar Bondie, toultan ena mirak ki pase. Li dir, to pou trouv laglwar, pou trouv Lazar sorti vivan di tonbo, li resisite. 4 zour li finn mor deza. Tou repran. Sa mo, pli tar mo kapav koz la, paster la, parski li pou vinn tro long la. Ebien, chers amis, set om, li dir, mo pena personn. Pandan ki mo pe ale, enn lot ki pli inportan ki mwa ki pe ale. Pandan ki mo pe ale, sa la pa kone kot li sorti. Yer li ne, yer li vini. Zordi li fini geri. Me li reste mem. Petet vreman, boukou atann to'nn atann, chers amis, dan to lavi. To'nn atann sa pos travay la. To'nn atann sa biznes la repran. To'nn atann dan to lavi ki vreman to travay, to gagn enn promosion. To pe trouv lezot pe fini pas avan twa. To pe trouv lezot vreman, boukou kiksoz pe pase. Li inportan vreman ki to kapav konpran. Me apartir zordi, aret fer konfians lom. Labib dir, modi lom ki konfie li dan lom. Me beni twa, hein, to kapav beni kan to met to konfians dan Bondie. To lafwa dan Lesegner, e to pou trouv laglwar Bondie ki manifeste dan to lavi. Li dir, mo pena personn ki la pou zet mwa dan delo, dan pisinn. Dan sa delo la, kan delo li azite. Mo pena personn pou zet mwa dan lapisinn. Pandan ki mo ale, enn lot ale. Zezi finn konpran tou, ser zami. Zezi, li'nn konpran tou. Li fini kone ki vreman, pou li, zis pisinn ki pou geri. Zezi montre ki li pli pwisan ki tou bann, vreman, fenomenn ki kapav arive. Li pli gran ki tou kiksoz, li pli gran ki pisinn. Zezi dir li koumsa, "Lev twa, pran to lili, marse." Osito set om finn geri. Tchou. Osito, ki ve dir kouma li tann sa parol la, li geri. Parski kan li pe dir, "Lev twa," get sa bien, "Lev twa," virgil. "Lev twa," lui dit Jésus. "Pran ton li," li pe donn komann. Sa lipie ki lennmi inn bloke, sa paralizi ki ena la, Zezi li pe deklanse, li pe ordone, "Lev twa." Twa ki pa kapav leve, lev twa. Zordi, Zezi pe dir twa, "Lev twa. Lev twa." Dan sa biznes vreman ki petet inn fini. Ebien, dan sa fwaye ki mor la, leve. Dan sa fami vreman ki pa pe kapav trouv lizour, leve ladan. Lev twa dan set paralizi. Relev twa, Zezi dir. Pran kouraz, lev twa. Mo pou dir twa, pran kont, hein, sa bann sitiasion ki to pe pase dezane e dezane, ser zami. Li fristran. To zis fer lexperyans avek Lesegner. Mo pa pe dir twa vinn isi, vinn la, laba, se pa, mo pe dir twa resevwar Zezi dan to leker. Krwar, to pou trouv laglwar Bondie. Defwa kan mo fer mo figir koumsa, mo pe vreman pans sa sitiasion la. Kelke sitiasion ki vinn dan mo lespri, akoz sa mo pronons li. Konbien vreman to dan labases, pa bon. Me ena enn bonn nouvel pou twa. Ena enn bonn nouvel pou twa. Se ke Zezi vreman, kot li ete, kan li vinn dan to lavi, li kapav tir twa dan sa sitiasion la. Li kapav relev to latet. To pe kouse dan to maladi. To pe kouse dan to det. Enn parol di Segner, set om leve. Lev twa. Pa dekouraze dan to dekourazman, lev twa. Dan to sitiasion kot to malad, lev twa, dir, "O non de Zezi, mo bizin leve." Lev twa, pran kouraz. Met to konfians dan Lesegner. Paster, ou krwar? Mwa, mo krwar, mo krwar pou mwa, me mo le dir twa, si to krwar, to pou trouve. Me li depan to lafwa ki to ena. Lor ki to pou leve. Ebien, vreman, pou al termine, set om, a linstan, finn geri. Le verset 9. Aussitôt cet homme fut guéri et il prit son lit et marcha. Osito, savedir kouma Zezi dir, "Lev twa," ebien, li'nn geri, li leve. Fode li'nn geri pou li kapav leve. Li leve, li pran so lili, li ale li. Chers amis, mo dir dan sa pasaz la, be kifer bizin dekrir ena set portik, set laport. Set om trouv set laport ki ouver la, me enn laport pa ouver pou li. Li toultan la. E lerla mo panse, mo dir, me Zezi, se vre, twa to laport. Dan Jean le chapitre 10, vreman, li pou dir, dan Jean ki li pou dir, Zezi dir, "Je suis la porte de brebis. Je suis la porte de brebis." E Zezi dir, "Celui qui frappe, laport li pou ouver." Sink laport ki ouver, pa amenn nanye dan lavi sa personn la. Me kan Zezi vini, li konn tou kiksoz. Laport de Zezi, toultan enn laport ki to tape, laport la li pou ouver pou twa. Enn laport kan to tape, Dan sir, ser zami. Akoz sa mo ere pou aport twa labonn nouvel. Akoz sa mo panse, mo dir, be, toultan nou anons Levanzil, la, dan batiman, nou anonse, boukou bann personn vini, mo dir, be, pa pou kapav mintnan. Bizin Levanzil, bizin kontign prese. Parski se labonn nouvel. Se lavwa de Die pou nou, laparol de Die. Laport petet ki'nn ferme konbien bann ane. Zordi li posib, sa laport la kapav ouver pou twa, ser zami. E donk, vreman, kan li pe ale, sete enn zour de saba. Bann Zwif, vreman, donk, e pe dir an limem, kisannla inn dir twa ale? Kisannla vreman inn permet twa pou pran to lili ale? Zezi, ebien, set om, li reponn, selwi ki finn et geri, li dir, hein, li dir, set om ki finn malad depi 38 an, ki finn geri, li dir, selwi ki finn et geri, li dir, selwi ki finn geri mwa, li dir mwa, pran mo lili, marse. E li dir, ki es set om ki finn dir twa pran to lili, marse? Me li pou dir vreman, selwi ki finn geri mwa, mo pa konn li, mwa. Me seki inn dir mwa. Zezi inn dir, pran mo lili, ale. E mo ale. Me avan, li pa ti kone kisannla. Se Zezi ki inn dir li pran so lili. Li ale. E la, Labib dir nou koumsa ke Zezi, le verse 14, li pou dir, finn trouv li dan letanp. Voici, tu as été guéri, ne pèche plus. La, li al realize. La, li trouve, li kone ki se Zezi. Li dir, mintnan to finn geri, napa pese. De per ki ariv twa bann kiksoz ki grav. Petet ou dir, ki ou pou dir lor la, paster? Ebien, kan enn personn li pese, se enn dezobeisans a Die. Ok? Me kan nou dezobeir a Bondie, ki ve dir nou tom dan lepese. Nou dezobeir li. Se enn akse o diab. E Labib dir nou koumsa, ne donnez pas accès au diable, rezistez-lui avek enn lafwa ferm e li pou fwir lwin de zot. Donk, alor, lepese, dezobeisans, se enn laport ouver kot lennmi kapav vreman rantre. E kan li rantre, li pou fer plis. Labib dir nou koumsa, enn ale, li pran set pli for ki li, plis li fer wit, e kondision de set om li pli pir. Akoz sa, li dir, bann kiksoz pir ki kapav ariv twa. Set om, li finn ale e finn anons o Zwif ki sete Zezi sa. Li pa res trankil, li. Petet li dir, "Ey, atansion, problem." Li ale, li dir, "Ey, me Zezi, Zezi sa, Zezi geri mwa." Lerla, bannla finn pe ale, pe al pourswiv Zezi. Right? Ebien, c'est pourquoi les Juifs poursuivaient Jésus, parce qu'il faisait ces choses le jour du sabbat. Akoz Zezi fer enn mirak le zour di saba, savedir ti bizin res les li, set om, ebien, dan so 38 bann ane pase, li res malad. E Zezi vini vreman le zour di saba. E bannla, boukou bannla poz li kestion, vreman, e kifer to fer mirak le zour di saba? Zezi dir, "Je suis la porte des brebis." Mo laport li ouver, mo ena mo bann brebi, li dir, mo brebi pou antann mo lavwa, zot pou konn mo lavwa, e mo apel zot par zot nom, chers amis. E bann brebi la, li konn mo lavwa. E li inportan vreman ki nou kapav konpran kelke soz ki vreman inportan dan se pasaz. Li pe dir, li presiz bien parski li faisait ces choses le jour du sabbat. Ti ena enn saba, vreman, bannla ti poz Zezi kestion, kifer to fer sa? Zezi dir koumsa, be, kisannla dant zot, zot ena zot zanimo, zanimo la tom dan enn presipis, tom dan enn trou, zot pa pou al sov li? Si zot brebi tom dan enn trou, zot pa pou tir zot brebi? Bannla normal, dir wi, zot pou tir zot brebi. Be Zezi, li dir, mo isi, mo ena mo bann brebi. Mo apel zot par zot nom, zot tann mo lavwa, zot swiv mwa. Mo ena boukou bann brebi ki dan presipis. Petet vreman set apremidi to enn brebi ki tom dan presipis, Zezi oule sov twa. Kinport sitiasion, ebien, li pa'nn gete si pa zour saba, pa zour saba, si pa bann la pou vini vreman, e ki pou fer avek li. Li pa'nn get sa. Akoz sa, kouma bann la inn tande, koumadir Zezi ti pe fer move kiksoz, hein, parce qu'il faisait ces choses. Zezi, li finn vini pou sov le perdi. Labib dir nou koumsa que le Fils de l'homme est venu chercher et sauver tout ce qui était perdu, chers amis. E mo le dir twa ki vreman les Bondie, li fer bann gran kiksoz dan to lavi. Les Bondie restor to lavi. Les Bondie restor to lam. Les labenediksion Bondie ki pourswiv twa. Seki pisinn pa'nn kapav fer pou set om ki malad depi 38 an, Zezi inn fer pou li. Alor, seki finn pase dezane dan to lavi e ki personn, nanye pa'nn kapav fer pou twa, Zezi kapav fer li zordi. Aujourd'hui, si to antann lavwa de Dieu, pa andirsi to leker, car aujourd'hui, c'est un jour de délivrance. Li finn koze ladan, à l'instant même. Zezi anvi fer sela à l'instant pou twa, chers amis. Zezi anvi transform to lavi. Li finn sanz vreman, ou kone, paralize la. Kan set om pe leve mintnan, mazine so lili ki, li lor so lili, aster so lili lor li. Li pe pran so lili, so nat, li pe ale. Quel changement! Tou letan dan to lavi, to kapav kont lezom. Me kan to fer enn rankont avek le Seigneur Jésus, le Seigneur Jésus sanz to lavi. E se lezot ki pou et beni par twa, par temwagnaz ki to pou done. Se pou sela ki li bien ki nou partaz vreman bann temwagnaz ki pase dan nou lavi. Chers amis, mo le dir twa ki les Bondie sanz tou dan to lavi. Kan finn poz li kestion, li pa finn dir, "Wi, mo le et geri." Ti kapav dir, "Wi, mo geri." Li dir, "Mo pena personn pou zet." Li pou donn enn explikasion. Eski to le et geri? Eski to le sorti dan to problem? Petet to pou dir, "Wi, wi, misie, ale mo kone ki ou pou fer pou mwa la. Mo pou fer kiksoz pou twa. Mo'nn fini fer kiksoz pou twa. Mo'nn prezant twa Zezi, seli ki kapav fer pou twa." Me kanmem, mo resanti dan mo leker, dan mo lespri, pou priye pou bann personn, parski kan mo ti pe koz bann sitiasion kouma etan li la, mo'nn santi koumsi dan mo leker, ebien, enn soufrans, enn fardo. Boukou dimoun pe atann, me pe atann vreman dan vid. Ki ou pe rod dir? Mo pe rod dir, ou ki kone, par exanp, nou res Roche Bois, right? Ena bis fini arete 5 er edmi, mem ena bis fini arete, aret roule 6 er. Kan nou trouv 6 er edmi, enn dimoun lor bis stop. Nou kone vreman, kanmem konbien dimoun ena, bis pa pou pase. Parski dernie bis fini pase. E kan nou get zot atann, nou al ver zot pou dir zot, "Pa pou gagn bis sa, misie, pa pou gagn bis, dernie bis fini pase." E set om vreman, zame li ti pou geri. Me set apremidi, to ena enn bonn nouvel. Dan ninport ki sirkonstans, ki sitiasion, ki profonder to problem ete, Zezi kapav sanz to sitiasion, li kapav vinn dan to lavi, ebien, relev to latet e delivre twa. E se pou sela, mo le dir twa, nou priye ansam. Ebien, vreman, mo pou priye, twa osi, vreman, dan plas kot to ete, resevwar, priye le Seigneur Jésus. Nou fer sa lapriyer la, priye to lapriyer twa, e mwa osi mo pou priye pou twa, parski mo pa dezir to res atann, atann. Sorry, bann la dir koumsa, mo pena nanye rouz la, hein? Ayo, mo labouzi rouz. Fer kouma dir sa labouzi, hein? Mo'nn trap labouzi rouz, labouzi rouz inn fini. Mo problem ankor reste. Mo pa ti kontan ki sela li pas pou twa. Tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Les nou priye. Papa Selest, dans le nom de Jésus-Christ, mo remersi twa pou to parol. To finn dir, ale, pres to parol. To parol finn prese vreman set apremidi, dan tout so sinplisite. Segner, vreman, se twa ki gran, e se to Lespri ki pou konvink bann leker. Segner, vreman, se twa ki pou azir, Segner mon Die, parski to enn Die ki vivan, to pa sanze, Segner, to touzour lemem. Mo pe prezant twa tou sa bann personn ki finn telman atann e ki ena bann personn mem pe koumans dekouraze, Segner, zot pasians pe fini. Papa, mo demann twa pou vinn a zot sekour mintnan mem. Mo prezant zot devan twa e mo demann twa pou kapav alev. Segner, par to pwisans, tous zot, Segner mon Die, mintnan, Segner. E ki zot kapav sorti dan zot sitiasion, Segner. Mem ki vreman set om, li pa ti kone ki se le Sover ki devan li, se le Die Toupwisan, se le Met, le Kreater ki devan li. Mem ki vreman li pa'nn donn enn repons ki vreman nou lezom nou ti pe atann. Mem parski li pa ti kone kisannla. E se pou sela mo pe amenn devan twa tou bann personn ki la. Petet ki pe dir koumsa, mo sitiasion la, eski mo kapav sorti ladan? Papa, vreman, kanmem tous zot, Segner. Afin ki zot kapav rekonet to grander. Segner, ki zot kapav fer lexperyans avek twa. Papa, vreman, mo priye. E ki to pwisans i alev mintnan, touse, tous zot lavi, tous vreman zot lekor, bann manm ki pa pe fonksione, Segner, bann paralizi fizik, Segner. E vreman, Segner, dan bann kiksoz ki pa pe marse, Papa, mo priye ki to kapav alev, Segner. Mo komann lapwisans di Sintespri dan zot lavi. Au nom de Jésus, mo komann lagerizon au nom de Jésus, ladelivrans au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Segner, to dir dan to parol, tou seki nou pou lie lor later, li pou lie dan lesiel, e tou seki nou pou delie lor later, li pou delie dan lesiel. Tou bann pwisans, vreman, ki finn blok zot, Segner, ki rann zot paralize, mo atas sa bann lespri la, mo sas sa bann pwisans la dan zot lavi. Au nom de Jésus, ki zot resevwar, au nom de Jésus-Christ, mintnan mem, ke le mirak li prodwir, ladelivrans li prodwir, Segner. Touse, Segner, par lapwisans di Sintespri, Segner mon Die. Mo kone to kapav fer li, parski to pe fer li, to pe fer li vreman toulezour, Segner. Segner, mouvwar, Segner mon Die. E Segner, mo delie lape, lazwa. Mo reklam, Segner, mo larg lape, lazwa, lagerizon, ladelivrans dan zot lavi. Sa fwaye ki zame inn konn leboner la, sa fami ki zame inn konn leboner la, Segner. Mo pe apel vreman leboner. Mo reklam leboner. Mo larg leboner au nom de Jésus-Christ dan sa fami la, dan sa fwaye la, Segner, dan sa koup la, Segner, ki pa'nn konn vreman, Segner, enn bon koup, Segner mon Die, Segner, ki to prezans li anvayir zot, Segner mon Die, mouvwar, ki se pep li resevwar, li resevwar, Segner, dans le nom de Jésus. Mo cancel tou bann plan tenebrez, oh, dans le nom de Jésus-Christ. Segner, vreman ke tou seki n'est pas de toi, li aneanti, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Mo pronons to benediksion. Oh, ke lape, vreman, oh, li dan sa bann lakaz la, Segner. Segner, li dan sa bann lavi la, Segner mon Die. Segner, mersi. Seki to finn fer pou set om, piske to pa sanze. Fer ankor pou sa bann bieneme ki pe ekout mwa la, Segner mon Die, ki ekout se mesaz, Segner. Se twa, Segner. Seki mwa mo pa kapav fer, Segner. Mo kapav selman anons Levanzil. Seki mwa mo pa kapav fer, Segner. Twa, twa, Segner, parski to finn dir, yer nou finn antann sela ki, vreman, vwasi bann mirak ki pou akonpagn seki pou krwar. Wi, Segner mon Die, bann mirak ki akonpagn, Segner mon Die. To finn dir ki to pou konfirm to parol par bann mirak, Segner. Segner, touse, mouvwar, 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 Segner mon Die. Oh, to pa sanze, to ankor bien e bel vivan, Segner mon Die. To la par to Sintespri, e ke le Sintespri de fe, alelouya, oh, li al ziska dan sa bann lakaz la, li al ziska vreman de sa bann, koumsi kaso, Segner, bann personn ki finn ranferme, ki finn ranferme dan zot kaptivite, Segner, ki zot delivre mintnan mem. Iliminn zot lizie dan zot leker, ki lekay dan zot lizie tonbe, Segner, e zot resevwar to pwisans. Papa, vreman, mersi, Papa. Mersi, mo Zezi. Mersi, mo Bondie, pou seki to pe fer, Segner, mon Die. Mo kone, Segner, oh, sitiasion de sa bann personn la, li pa pou parey, Segner. Mo sipliye twa, Segner. Oh, boukou bann personn pe depans zot larzan, Segner, avek zot, parski zot met konfians dan lom, vreman. Ebien, lezom apre pe abiz de zot, Segner. Twa, to geri, Segner, gratwitman, Segner. E se pou sela to dir mwa, mo'nn resevwar gratwitman, donn gratwitman. Segner, mo relas to pwisans dan zot lavi. La, to benediksion, Segner. Lor lakrwa, to finn dir, tou finn akonpli, tou finn akonpli. Nou pena pou donn nanye, Segner. Nou pena pou pey nanye, Segner. Parski to kone, si to ti ena pou demande, nou pa ti pou ena mwayin, Segner. Parski twa, to'nn pey li atraver to disan, to lavi, Segner, mon Die, ki to'nn done lor lakrwa di Kalver, to finn vers to disan lor lakrwa di Kalver, to'nn donn to lavi lor lakrwa di Kalver, Segner. E to dir, tou finn akonpli, Segner, mon Die. Segner, vreman, Segner, to mertrisir. Ebien, se bieneme ki malad, zot geri dan to mertrisir, Papa. Zot resevwar zot gerizon, Segner. Oh, zot fini geri, Segner, mon Die. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, qu'il en soit ainsi selon ta parole. Merci, Seigneur. Merci, Jésus. Amen. Ser zami, ebien, zordi mo resanti pou kapav priye pou twa. Ebien, zot eskiz mwa si lapriyer la, petet, mo'nn fer li koumsa, kot vreman, to dir, "Be ki kalite lapriyer sa?" To eskiz mwa, parski se ma fason, mwa, mo priye pou bann personn. Parski dimoun, zot aksepte tou sort kalite pwisans. Ebien, defwa, zot pa pre pou lapwisans de Die. Me mo le dir twa kelke soz. Ebien, tou sa bann dimoun ki ti malad la, ser zami, zot ti malad lontan. Ena finn malad par bann sitiasion. Zot ti pe atann enn mouvman. E set apremidi, mo le dir twa avan mo termine, ena enn mouvman deza finn relase dan to lavi, dan to lakaz, dan plas kot to ete. Zis krwar, to pou trouv laglwar de Die. Pa touletan vreman mo pou al priye koumsa pou twa. Kan mo'nn resanti li, ti ena enn konba pou dir, "Non, be ki to pe al fer?" Mo'nn resanti li, mo'nn fer li. Me si pou twa li pa oke, pardonn mwa pou sela. Me mo'nn resanti pou fer li. Ebien, vreman, mo espere boukou finn et beni par se mesaz. Demin, par lagras de Die, nou pou retrouv nou ankor 2 er. Me seswar, vreman, nou pe al an preparasion pou kapav amenn le mesaz de disip. Ki ete enn disip? Yer nou ti gete, ki ete fer de disip? What is discipleship? Yer nou ti gete sa, ki ete de fer de disip? Zordi, nou pou gete ki ete enn disip mem. Ki so rol enn disip? Vreman, ki li fer? Ebien, mo donn twa randevou pou lansegnman de disip. To pa pou trouv mwa ankor vini, vreman, dan sa bann lansegnman la. Mo respekte bann lezot personn, me mwa, mo pou donn mo lansegnman. Right? Mo pou kontigne mwa, me pou sa live la, mo ena kat sesion, kat, petet trwa ou kat, yer nou fini enn. Petet la, zordi nou pou ena enn a 8 er 15. Demin, se sir ki nou pou ena, Die voulan, a 8 er 15. Me si mo pa ankor termine, vreman, e mo pou demann zot enn ankor pou samdi. Ok? Ki Bondie li beni zot. Die li beni to fami. Mo pe resanti la ki ena boukou bann personn pa pe dormi aswar. Mo resanti sa for, boukou bann personn ki pa gagn somey. Me mo pa kone mwa, non, mo pa kone poukwa to pa gagn somey. Me Die li ordone ki to somey li pou dou e leze. Ebien, vreman, mo swet twa ki to pas enn bonn nwi. E mo deklar, mo dekret, e mo profetiz ki to somey li pou dou e leze. To pou al dormi vreman kouma enn bebe. Ki Bondie li beni twa. Sur ce, ebien, nou rezwenn seswar. Invit bann dimoun, invit bann kretien pou kapav, parski boukou bann fortres pou tonbe leswar. Nou pou kone ki ete enn disip, ki rol enn disip. Yer nou kone le poukwa bizin fer de disip. Ki ete le discipleship? Poukwa le fer de disip? Zordi, ki ete enn disip? Ki Bondie li beni twa, lagras Bondie li dan to lavi. Ebien, a seswar a 8 er 15. Mersi e orevwar.